Malɛ, malɛ, malɛ. Ɛ ben kɛ thaa 3 kɛ ɛn ɛ däk yɛn ɛ da̱ŋ bäkɛl kä Ontario, East Canada. Malɛ. Ji̱ ram kɛl ɛ ci ben ɛ mi liŋ i̱ jɔwdä kuɛ nyuɔthä. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni la a ruac ji̱ gua̱a̱thni ci jɔw cɛ thil. Ku rɔ ku dua̱a̱c piny. Ka tin kɔn nɛy ri kuc nɛy rɛy ri tin Facebook. Malɛ ji̱ Facebook malɛ. Cäŋ jɛn da̱rɛ wi̱i̱ ŋuan kä pay in kɛl yɛn. MD Dual malɛ, malɛ, Nyadak malɛ. Yeah, liɛŋni diet ɛn cɛ bä kɛ live video mi di̱i̱t ba kɛ ma tɔt. Kɛ shukran. Nyɛ kɔŋ malɛ. Yeah, Nyadak kɔŋ malɛ. Malɛ ma gɔaa yɛn wɛ dinä. Ɛ nyiedi nyɛ kɔŋ. Pal tɛ di yɛn thi̱n mal yɛn. Jɔwdä liŋ yɛn ɛ. Bɛn ni gua̱a̱th kɛ guut wa. Wɛ kɛn mi dit mi dit mi kɛ thuɔ̱k gua̱a̱th ley rɔ. Wä guut cu rɔ dä lay pa. Yeah, malɛ, malɛ mi gɔaa. Tɛɛdi nyaka. Keri wä lätdɛ walɛ. Mal yɛn a gaat cia bak a mal. Ɛ mama nya col cɛ bɛ raar kɛ. Ɛ ŋuan diaal ŋuan kɛ jɛ ri cikɛ ŋuan. Ciaŋ wek mi beny ni jɛn thilɛ mi wee mɔ. Kä ci Kuoth Nhial lar bä ɣöö nɛ riɛny rɔɔdun kɛ lät kä ti gɔw. Ɛn ba kɛ lär kɛ thank you kä gaat diaal in kɔn in. Tin ca lätdɛ kɛ ruɔn nɛ ci wä män ruɔn ɛmɛ. Ci ɣɔw ti gua̱a̱th ni kɛ ta̱a̱ ci wä. Dɔ̱ŋ a jɛn cieŋ ɛ liepä nɛmɛ cieŋ a jɛn da̱rɛ wi̱i̱ ŋuan ɣɔw riɛrɛ. Kä cɛn rɛy nuɔrɛ wuni mi riɛrɛ. Kɛn ŋuɔ̱t dee mi ba Kuoth la̱t ɛ lɔc. Ya bi ŋuani dit kä ɣä kɛ duundä ciɛ. Cɛ la video mi dit duŋdɛ ɣöö nɛy diaal in kɔn tin jiö ɛn shukran kɛ jiö ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ. Kɛ ruɔ̱n ɛ ci wä mäni ruɔ̱n ɛmɛ. Mi cɛ wee duay nɛ kɛ telephone ni derɛ wi̱cdä ba te mi bak yo̱ ruɔl gua̱a̱k kɛn. Dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ niɛn dee kɛ ruëëc. Gɛn täämɛ bä cu go̱r ɣöö bä kɛ ruɔl gua̱a̱k kɛn. Bia yɛ ra̱a̱th ba wä jiɛɛr ram mi dɔ̱ŋ ci ma friend. Bi ram mi la friend. Bɛ cu jiɛ. A lär tɛth kä lɔaac ric naan rɔ. Ba wen nɛ kä ŋut dee raan a lar ɛ ɣöö ci lɔcdɛ tɛth ɔ. Kä ɣɔw riɛrɛ. Ya, te kɔn kɛ ciaŋ mi gɔaa kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wanɛ cäŋ ji̱ kɛ raan. Tekɛ kuny anath mi ca wee mal, ba wee mal mi gɔaa. Ma lon ni ɣöö nɛ mi cɛ kam kɔn. Ya, banɛ di liŋ. Ɣɔw cä ŋɛɛny kɛ kɔn banɛ ŋot kɛ ma bum kɔn tet. Cäŋ tɛɛt tuɔth rɛy wa Kuɔth Nhial mi ca yɛ cɔl la jakä yey tin jiɛ diaal kä biɛt. Ti gua̱a̱th ben kɔ bi yey ti jiɛ diaal bikɛ biɛt. Ɣän mi cä wee kɛt i̱ la jiök kɛ dit jiök rɛydiɛn ɣöö nɛ. Mi ci guɛy ni ŋuan tin jiɛ nhiamdu kɛn diaal inɛ bikɛ ben nhiamdu. La ŋuan kɛ. Lakin Kuoth ɛ jɛn käm na tëë. Gua̱n dɛr la gua̱n jiɛn cɛy-tan cuŋ cuŋ nhiam nɛɛni kɛ. Mi cikɛ Kuoth cɔl bi gua̱a̱th ben kɛ bɛ kɛ luäk. Thilɛ mi dee lɛl gɔlä kɛ gɔlä banɛ Kuoth Nhial cɔl kɛ gua̱n jiɛn cäŋ cuŋ nhiamdu. Cu dual kɛ jɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ Kuoth. Mɛ bum ɛlɔ̱ŋ mɛ leny buɔ̱mdɛ buɔ̱m ɣɔaa. Cɔl a mari nyɔwdu thiɛkɛ yɛ dey. Martha Paul malɛ. Yɛn ɛ thi̱n mal yɛn wi̱i̱dun. Aleluya. Amen. Amen. Kuoth mi ya cɔl la bɛɛkɛ. La cuŋä nhiam gua̱n cuŋä. Lani diaal ni kɔn thi̱n can ni Kuoth ciöl kɛ cɛ lar ɛ ɣöö mi ca cɔl ɣɔw la bitdɛ. Ya ji̱ dhil amanɛ. Yɛn a teti na dharun teti kɛ snow. Cikɛ kun kɔn ji̱ wɛth kɔn ji̱ yieth yɛn wɛth in kuɛl ben kä yɛ. Kuäär thuɔ̱k thuɔ̱k malɛ. Yeah, ɣän cä bek kɛ waath, kä cä bek kɛ cuɔm ba kɛ lär tɛth kä lɔaac. Kä jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ. Bi nɛy kɔ̱kiɛn wänɛ nɛ kä ŋu lar jɛ a lɛr Nyacuɔl wänɛ nɛ. Ci lɔcdɛ tɛɛth ɔ. Ca wee tɛ̈th lɔaac kɛn diaal lɔaac jɛ kɛ kɛɛl. Cä puɔl bä gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱nɛ. Nyin kä diaal riɛɛrkɛ, lakin cä gua̱n jiɛn moc gua̱a̱th ɛ yieen kä. Bä bä raar bä lar ɣöö nɛ bä Kuoth dee cɔl. Kɛ ɣöö bɛ cär kä diaal bɛ kɛ jak kä cuŋkɛ. Bä guiy ni duɔ̱ɔ̱pdɛ cä bi cɛy. Okay, kä kɔ mi ti kɔ kon nyama diŋ mi cɛ la bad weather kä yɛ cɛ dit. Yeah, ca cuɔ̱ŋ wanɛ mɛ ci di̱i̱t kä cikɛ cuɔ̱ŋ ba kɔl moc di̱i̱t lä kä mi lɛl wä thuɔ̱ɔ̱. Ɛn ba cä jal. Cä jal ɛlɔ̱ŋ. Ɛn walɛ kɛnɛ thaar. Cä wä kä West Canada kä rɛw. Cä wä cä ruɔ̱n wä ri̱t kä West Canada kula Calgary. Calgary. Cä wä tekɛ päth da̱ŋ rɛw cä ruɔ̱n cä ri̱t. Cä luny jɔw. Cä ben tekɛ päth pay bärɔw cä loc jɔw. Kiɛ pay bäŋuan. Cä loc jɔw cä wä kä, cä loc kä West kɛ Rasamɛ. Dämandan ni Githis Joseph Makuei Nhial. Kɛnɛ kuën nyadan ni nya Sunday. Cä wä kɛ wä mɔ cä rom cä kuën jiɛ cä kuën thu cä ordination cä lɛ ni thu. Cä luny jɔw cä luny dhɔrä. Ka ben niɛn dhɔrä cä ben kɛ thiaŋ jal rɛy ria̱a̱y kɛ mi cä kɛ thaw. Rɛw yɛ cop dhɔrä. Kɛ run waŋ. Kɛ ta̱a̱ jiɛn mi ta̱a̱ thi̱n i̱ wän ca ŋä jiö rieydu min wä kɛ ji̱ kä Africa bɛ jiɛn kɛ thaak diɔ̱k. Kiɛ thaak bärɔw, thaak bäkɛl. Ka̱n tɔ̱ cuɔ cu kamni kuak kä tin kɔn raar in ben ŋä cuɔ rɔ moc kɛ ti kɔ̱kiɛn cuɔ la kä cɛnta. Cuɔ ŋä naŋ kä Mathaar. Kɛ wä cä wä Egypt. Mi cä wä kä Egypt. Cä wä te päth da̱ŋ rɛw thi̱n, cä luny jɔw. Cä luny jɔw cä ben a pay wäl, pay wäl kɛl. Cä ben thun ni juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw bä, cä ben jiɛɛn cä wä kä US. Cä wä cä cieŋ gatdä ni cieŋ Simon cäŋ Kuɔth Ruac cä kɛ guil. Cä kɛ guil mal. Jɛn ɛ ci tuɔɔni kɛ ruɔ̱n ɛ ci wä ŋäc kɔnɛ. Gua̱a̱th ɛ dan tuɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ ŋä dɔŋ mɛni. Kä US wa wä na thi̱n kɛ wec ci la citizen. Te bi̱th ɛ nya wäl malɛ. Cä wä cä Kritho wä lat cä ruɔ̱n cä ri̱t. Mi cä ruɔ̱n cä ri̱t cä luny jɔw. Kɔn ɛ ŋa̱c bä ɣöö dhɔran cɛ te ti ci tuɔɔk thi̱n. Ɛ rit ŋuan ci tuɔɔk thi̱n. Piny cieŋ mäni America, mäni Canada, mäni dhɔr te kɔn thi̱n kä Ontario. Kɛn jɛn a diaal ja̱a̱l kɛ kɛ tet nɛn ɣɔ̱kiɛn. Ci jäl ɣän kɛ tetdä la ram mi nan in la jiön ɣä bɛ jiɛn. Jal yɛ kɛ tet nɛn ɣɔ̱kiɛn. Cä jal kɛ tet nɛn ɣɔ̱kiɛn, cä nyuur kɛ tet nɛn ɣɔ̱kiɛn. Kualɛ ben walɛ ba ben jiön kɛ ɣän nɛ ka yɛ par wee ci lɔcdä tɛɛth. Kɛ ɣän nɛ cia gua̱th tɛ göörä ɣän dee wä thi̱n cia ŋä jakä wa̱a̱ thi̱n. Min nhiam bi tɔ̱ latdä ba la̱r nyiɛkä da̱rä wun tiɛni. Ɣöm ji̱mɛ kɛnɛ nyagɔa. Bäkɛ jiö ci lɔcdä tɛth, ci lɔcdä tɛth kɛ ti kɔn in cia lat kä ɣä. Mëëdan kä Khartoum ca kɛ jɛ kuɛy kɛ nɛnɛ. Ba kä Egypt kɛ kuɛy kɛ. Run 3, run 4, run 2. Kä kɛ naŋ diɔk. Yar mal in nyaŋ jiön nɛ naŋ kɛ kɛ pek ni ku nyama di ba i̱ tit ɛ kɛn. Ya ca ŋä ben tit pek ni kä. Ci lɔcdä tɛth jiön ni yɛ thank you. Nyiɛŋ kuay. Mëë wakä West Canada naŋ ɛ jɛn ruɔ̱n ɛ ci wä. Ca ŋä bɛ nyɔn nöŋ kɛ ruɔ̱n ɛ dan ɛ wakä rɛ sam ɛ kɛn ɛ kuën. Bä nɛy dee kɔn dee ca ŋä jakä wa̱a̱ gua̱a̱ kuën kɛ tetdiɛn bä kɛ lɛn la thank you. Ci tɛth lɔaacdä min di̱t in nhiam cɛ wä kä nyiɛkä. Ta̱a̱ kɛ nyier ti di̱t ti kɛ nyier in tiɛni. Ta̱a̱ kɛ nyier ti di̱t bä kɛ jiön ni thank you kɛ mëëdan i̱ cia la̱t bä. Nya yio̱w nya tɛɛr. Nya tɛɛr kɔŋ. Man cuanɛ ci lɔcdä tɛth ku ci yɛn a guɛy lɛɛr ni rɛy Canada. Wanɛ ŋän kä West. Yɛn ɛ Nyagɔɔk Galwa. Mi tɛm mi ci muɔ̱k gua̱a̱k kuën ni tëëdun. Ci lɔcdä tɛth jiön yɛ thank you. Cä wä kä Africa jɛ lät tɛth kä lɔc in kɛl jɛ lar nyieekä. Tëë ca ko̱dä kɛn kɛ ti kɛ diɛn. Cä cop kä Africa kä Egypt. Ca ŋä lor a gat nyumaar. David Nyajol. La ŋä yɛn kɛ ɣöö calɛ David John. Gat Nyacɔn Can Thuɔɔy. Gat Nyajol Can Thuɔɔy. Ɣän Nyagɔal Nyagal Thuɔɔy. Gat nyumaar. Cɛ ŋä lor yɛ nyuur, ca yɛ ni ciëndɛ. Cɛ ti thi̱n kɛ tɛ̈th lɔaac. Cɛ jiɛ ɣöö ni mi ti gaat ti naath nhɔk ji̱ kɛn. La läri kɛ ɣöö ni ci lɔcdä tɛth kɛ min cal kä ŋä. Ko canɛ bi ciek kɛ ram mi la ko ram mi ŋun duɔɔr ci tëëdu lɛn inɛ. Ɛn in ben rɛy tëëdu jɛn ca puɔthä. Ko ram mi ŋun jɛ ko läth ni jɛ tëëdu. Tëëdu lɛ duɔɔr piny inɛ ni ca puɔth. Cä wä kä cä tek dhɔr gat inyumaar. Nyarut malɛ. Nya po̱o̱ ma luan. Nya ma ji̱n a thi̱n. Nya ma yɔŋ ni malɛ ma tɔt yɔŋ ni telephone. Dikɛt elder. Ca ŋä nyɔk kɛ guiy lɛɛr ɛ nyiri. Kä kɛ lɔ nyuur bä ɣöl nɛ mɛn di̱t ɣän wa tha̱a̱ŋ ni ɛ la lär bä yɛ cok matar. Kä Toronto yua kulɛ jiöni kɛ ɣän dämɛ ta̱a̱ kä matar jiɛn ɛ wa kä Africa. Kä kɛ lɔ nyuur baŋ bä nya yio̱w nya tɛɛr kɔŋ. Ɛ nyɔ. Känɛ nyuur baŋ. Cɛ mi ŋot kɛ mi guiyɛ ɣöö nɛ cä wundiɛn. Nya yio̱w ci lɔcdä tɛth. Thank you. Kɛ support nan kä mi ɣä ci mi bä luɔc ci lakin Kuoth Nhial bä kɛ luɔc ci. Kɛ nyarudä la tuŋ liɛw la nyaruɔt kuc nyimaar la cɔl la nyi tööt. Cɛ lɛ ni car bä ɣöö nyimaar ja weni. Cɛ ŋa guiy bä kä Egypt, ɛ nyuur kɛ tetdiɛn. Kɛ nya julɛ la nya yany. Ya, sorry. Nya yual tut. Yual tut kuɛr. Maria. Ci lɔcdä tɛth bä, wänɛ ni cur ŋä rieny rɛy rin ku. Kɛ ɣän cuɔp bä ŋän ta̱a̱ kɛ juɔk, cu gurun cu yet jiɛn. Cuɔ lar a nyaruɔt kui̱. Mi yɛ wä kä ji̱ cuɔ kɔ, cuɔ yɛ wä ji̱, sorry. Thil mi ba lɛl. Te riet nyin ŋuan. Keni guiy ni ri ku bä, jɛn cɛ ri kɛ täm bä, thil riɛw bä guiy bä, lɔŋ bä, bä guiy ni gɔn nɛ, kɛ ri la kɛn ti gɔw kɛn ri la ka rieny kɛ kɛɛl. Ci nya yual tut kɛn, cuɛ ŋä rieny rɛy ri ni kɛ. Wala baba mɛ jɔn ci thank you. Kuɛ la nhɔk mi ciek a lɛŋu. Mi nhɔk a ji̱ gaat ti la gaat ku. Ŋu dit lät kä kämɔ. Kä gaat i̱ yɛ gaat ti pal kɛ riɛkiɛn. Ba guiy ni ɣöö ti wi̱nɛ diɛn. Bä jiɔni yɛn bi Kuoth Nhial bä kɛ cuɔl yɛ. Ciek dämaar ɛ nya di̱t tet. Meri Yieen. Nyaŋ kun jɔk. Ciek dämaar la cɔl ɛ Nyakuɔth Da̱k jɛ. Kun na cikɛ piith gɔlä. Ca wä kuɛn kui̱ cieŋ cä duɔth kä Khartoum. Wä kuɛ jiɛn yɛ wä rɔ cieŋ yɛ wä kuɛn yɛ ben a Canada. Mëë cä ben a Canada. Tekɛ ben jɛ ma kuɛ yɛ dämaar. Cä dämaar nya di̱t tet. Cuɛ go̱r bä ɣöö nɛ man cuaadä gua̱a̱ jaa thi̱n nɔ jaa wi̱nɛ diɛn. Wa nyini. Cuɛ ŋä jiö nyuur kɛ mal kä Egypt. Kɛnɛ i̱ diaal ca ŋä jiö bi nyuur kä Egypt thilɛ ji̱ riɛk. Ca ŋä support kɛn. Kɛ ji̱ pek gi̱ sis kɔaŋ. Ku la gi̱ sis däm in takɔ kɛn. Kɛn man gɔalɛ nya karɛ dɛm. Ci kɛn ɣɛl dɛr guɛy lɛr bä ɣöö jak wini. Ti ciek a däk gɛny nyin tekä. Cä nyuur kä Egypt dhɔr gat a nyumaar. Thilɛ mi cä dieu. Tha̱a̱ŋ nya gat ɛmɛ kuur mi la ker kɛ ruŋ am bɛ cieŋ yɛy. Mi thilɛ gua̱a̱ŋ wee thi̱n bɛ kɔn ruɔy duelɛ bɛ cieŋ yɛy. Naŋ thol cay. Ɛn i̱ ɣöö cuaŋ a jɛ ɣöö te mi̱th ri cam. Ca pen ɛ juey. Ca wee ca bi cam. Ti luɔ̱ŋ a kɛ lɛn lɛ dɛ kɛ. Gua̱n bä thil lat bä kä Masir. Lakin kɛnɛ nyaadɛ tekɛ kɛɛl. Tekɛ ciëndiɛn mi ro̱ŋ kɛ. Jɛ mi ruac kɔn ci man yiëëdɛ jiɛn kɛ kɔrun te ci wä ban jɛ piny kuiyɛ kɛ dun lɔ piith. Kɛ ŋɔ̱a̱ŋ ca ciɛk kɛ ni nyal bä. Cɛ kui̱ gua̱n ni gat mi tɔt. Bɛ jiɛn mama liŋ bä wä nööŋ mama, mama, mama. Bɛ wä jal, bɛ wä niɛn jɔk run bɛ ben. Mama bɛ wä nööŋ ji̱ mɔ kiɛ bɛ mi ci tuak lɛ wä nööŋ. Jiɔn ti cakɛ pin ɛ ti lɔcdä tɛɛth. Gat nyiedi lɔcdä tɛɛth Mary. Jɛn guur kɛ nyuur ɛ cia nyuur ŋa kä Egypt. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Ta luaac in di̱t wɛɛ kä man caadä. Ala way nyiedi. Nyaŋ Go̱o̱r Nyaŋ. Malɛ, biɛ wä jɛ Turkey. Ɣän cä Egypt cä kui̱. Bath rɛydɛ. Ɛŋ ni ɛn duel Kuɔth dee mëë jiɛn thi̱n wula Saint Andrew yuɔ jɔl ni naŋ thi̱n bä nikɛ tet bä ca duɔ̱pdɛ kui̱. Kɛ ɣöö dhɔr ca jiɛ ca la lat cɛ run bädäk ca jiɛ cieŋ cɛ rɔ gɛɛr. Elder Mary Nyabum, la naŋ ɛ jal. Bäŋä naŋ, bäŋä ben cɔl, wä piny ba wä jal, ba wä jal. Bäŋä lɛ köp köp, lɛ thaal. Ci lɔcdä tɛ Turkey kɛ ji̱ cä wä ji̱ kä Egypt. Kuɛ jɛ mä ka̱c jɛ, ŋut dee tuɔɔk. Cä yɛ ŋäc. Dee ku cuucni ŋän kɛ dee cuucni David kɛ wä dee aŋa jälɛ kä. Kuɛ jɛ, lakin cä yi jɛ, cä ŋo̱o̱r, cä yi jɛ, cɛ lat agɔaa, ci ŋä nyuɔɔr kini rɔ gɛr. Ci ŋä nyuɔɔr kä Egypt. Ku la dhɔran ɛ bany ji̱ thi̱n. Cä te di ŋuan di cä wä jiɛ kä Egypt. Lar duel Kuɔth dä, la duel Kuɔth, Saint Andrew Presbyterian Church lar yɛ tɛ̈th lɔaac. Ni kɛn duel Kuɔth diaal ɛn kɔn tin ca lɔ lɛpɛ ji̱ Presbytery. Kɛ ɣöö duel Kuɔth cɛ di̱t. Cɛ di̱t. Cɛ lɔ tekɛ ma di church lar a yɛ tɛ̈th lɔaac jɛ congregation naath kɛ Presbyterian Church kä Madi. Kän cop kä Atabä bä ŋuɔ̱t mi jiö yɛ thank you bä lar yɛ tɛ̈th lɔaac bä. Duel Kuɔth kä Sheikh Mansour ɛn Chemis. Ca pal thi̱n bä jiö yɛ thank you kɛ nyuur dan ɛ cia nyuur ŋä. Luɔr ɛ cia luɔr ŋä. Cɛ lɔcdä tɛɛth. Bä tɛ̈th lɔaac mɛ nyɔl luc. Michael Wall. Mëë ca wä kä Egypt ca wä rom kɔn Jubɛ mak cieŋ piny. Jubɛ yɛ kɔ bany kä Egypt cɛ wä Australia. Cɛ ri thi̱n kä ni Melbourne. Kɛ 2025 cakɛ wä rom. Cɛ ben kä Ethiopia, cɛ ben kä Egypt. Ca nɛy cul dinner mi di̱i̱t kä Michael Wall. Kɛnɛ man gankɛ. Jiɔ yɛ ci lɔcda tɛɛth. Ku cia kɔn wä jakä muaŋ na gua̱a̱k kɛl. Cakɛ wä jiɛ kɔn Jubɛ mi cakɛ däk piny tekɛ run 25 kɛ run 30. Kakɛ mɛr jiɛ, cakɛ wä jiɛ kɔn jɛ. Cakɛ nyuɔr, cakɛ lor. Kɛn ni tɛ̈th lɔaac mɛ wä kä yɛn ji̱ gɔaa lo. Kä Kuoth Nhial puɔth yɛ. Cä ti ɣɔw jɛ kä Egypt, lakin tɛɛ ti cä jɛ bä ti ci ɣɔw kɛ ɣä bä. Ɛ jɛn la lar kɛ jɛn ɣöö nɛ mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r. Mi ti gua̱a̱ mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r mi jiääk thi̱n. i̱ bi wä nɛ ca bi ŋa̱c yɛ ji̱ wec mi kä ca bi ŋa̱c yɛ ji̱ dhɔaar mi. Ba ŋa̱c. Ɛn a jiö mëëdan ɣöö nɛ thil ram bi ɛ lar ɣöö ŋa̱th ɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ kɔn diaal bä kɔn raar gua̱th ni bɛy bɛy. Kuoth cɔl ɛ kɔn rɛy ɣɔaa mi jiääk kɔn diaal. Thil ram mi wee ŋa̱c jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wee gua̱a̱th ɛ cual ji̱ thi̱n tɛt di ci thiëëp, tɛt di ci tuaŋ, tɛt di ci yar, tɛt di ci lɛl, ci ti jiɛlɛ. Ɛ jɛn kualɛ cɔl ji̱ Yecu kä Yecu jɛ wä bɛk ji̱ dueeri. Kɛn tɔrɔ pua̱nykiɛn. Bakɛ kui̱ nɛy röökiɛn lakin ba ŋa̱c nɛy te ji̱ kɛn. Lakin ɣän, lar Kuoth a lɔc ɣöö nɛy ti te ŋä kɛɛl dɔ̱ŋ min dee lar kɛn mëëdan ɛ piɛthä. La gua̱n gaak a nyieny ana ɣöö ram mi lat mi ci rɔ lot. Ko̱r tëë thiäkä. Kɛl kära tɛɛkä. Ɣöö ŋɛɛnyä. Gɔwkɛ. Mi lat ji̱ ti jiɛn nɛy ti dɔ̱ŋ gaatku kɛ cië muɔɔri kɛ ji̱ ciëndu. Kä guiy yɛ keni kɛ la̱t cikɛ bi tim ɛlɔ̱ŋ. Bikɛ guiy bikɛ wä bakɛ lɔ jiɔam. Lakin mɛn bɛc kä kɔn Nuääri bɛc ɣöö nɛ cieŋ mi ka̱n ɛ cieŋ kɛɛl kä ka̱n ɛ niɛn kɛɛl bɛ go̱r ɛ ɣöö bɛc i̱ cany kɛ min cɛ liŋ kärɔ̱diɛn. Bɛ go̱r ɛ ɣöö bɛc i̱ dhɔl kɛ mi cɛ liŋ kärɔ̱diɛn. Ɣän la lar jɛ nɛ mi ka kɔ cieŋ kɛɛl kɔn raan kɛ kɔr run ni cɔk wä diɔ̱k. Cä mi jiääkdɛ cä dee mɔ lar kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee röm kɛ ɣöö nɛ tɛɛ mi ca lo̱k jɛ jɛ ram lat jɛ mɔ ɣöö ŋak mɔ jiääkɛ. Lakin mi wa wä te kɛɛl bäp in guic in ŋak mɔ gula ram a gɔaa lo̱ŋ. Ya cɛ ben tuɔɔk ɣöö nɛ la dhal ji̱ cieŋ mi ki̱ni niɛn dhɔrɛ. Kä kanɛ burɛ wä kɛɛl. Kanɛ ca mɛr cieŋ gua̱a̱k kɛl. Kanɛ a mɛ ta̱a̱ kä Makal cikɛ lɛ duel Kuɔth. Duel Kuɔth lɔ a lɔ jiɛ cä lɛ jiɛɛn bä. Kä cikɛ lɔ a ɣɛl deri bä. Sorry. Kä cä dee lar ɛ ɣöö nɛ yɛ duel Kuɔth yɛ ben jiɛɛn na yɛn. Yɛ lɛ ben na ni ɣɛl deri. La ko ca wee te duɔ̱ɔ̱r kɛ zaman dɛ. Wä luɔt tɛkɛ zaman. Mi kɛn a läär mi wä kɛ nɛy diaal in kɔn la muc rɔ pek. Kä ram mi dɔ̱ŋ thi̱n mi cia rum ɛ ɣöö ciɛ liŋ. Kui̱ liŋ dueelɛ cɛ dueelɛ kulɛ bi ɣööŋ. Ci bapdɛ te ɣööŋä. Mi ken yɛ bäŋ gääc ji̱n ɛn bap mɔ. Ciɛ buk lat kɛ ɣöö kɛn nɛy ti lip kɛ bap ɣööŋ ken ŋa̱c lɛp kɛ ni bap kɛ lɛp kɛ ni ci bap. Luik mi wä kä nɛ kɔn diaal wee kä Nuääri. Wä dhɔran kɛ wä nɛ ca cieŋ kɛ. Kä dhɔran kɛ mi lan bä thɔɔnɛ raan kɛ rɛ cieŋädɛ. Cä luny jaw cä luny kä US. Ala kula pek nyɛnɛ kä. Jiɔ ji̱ Egypt ɣöö a mal te yɛ. Yɛn duel Kuɔth Nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛmɔn duel Kuɔth juri. Tin cä kɔŋ a lädiɛn. Sudanese. La duel Kuɔth in kap kɛ two country, la män Sudanese kɛnɛ män South Sudan. Jiö Mama Nyaru Wai, thank you. Kä jiö Mama Naitiba, thank you. Mama Kapuke, thank you. Kɛ nhɔk dan ɛ cia nyuɔth ɛ ci yɛn a go̱r. Cuarɛ ŋä go̱r cuarɛ ben a luaa. Jiö ni yɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Ci lɔcdä tɛɛth. Wä yɛ jɔɔy wä ni cɛ lɔt kɛɛl kɛ naath. Cä thuɔɔk dup Africa, cä ben kä North America, mëë cä wä kä America, cä wä dhɔr cäŋ Kuɔth ruac. A wä thath cäŋ Kuɔth. Ba ŋa̱c yɛn nɛy diaal kɔn bä kä Egypt, Ustaz Cäŋ Kuɔth Ruac tekɛ duel gɔ̱rä mi cɛ lɛp mi la cɔal i̱ Sobat. Cäŋ Kuɔth Ruac gat mi duŋ tiit. Ni jiäk nɛy kɛn ci ri ni̱n ni juɔ. Gaat nyin tiɛni. Bakita malɛ. Al ma gɔaa. Yɛn thi̱n mal yɛn. Jiäk nɛy kɛ ruɔ̱n kɛɛl kɔk rɔm mat kɛɛl. Cäŋ Kuɔth tuɔɔk jɛ Ustaz duel gɔ̱rä mi ca lap kɛn Sudanese mi bɛ kulɛ wä da̱a̱ŋ mi duel gɔ̱rä mi ci na ŋuan. Ustaz thi̱n kä Treasury. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gat mi amin. Ɛ ram mi gua̱n thukä. Simon Cäŋ Kuɔth Ruac kuäc ciɛ mani ŋa̱cni Cäŋ Kuɔth. Ŋa̱c Cäŋ Kuɔth ɛ wut Nathɛr dhol ciɛ Nyathol. Ci lɔcdä tɛth kɛ Cäŋ Kuɔth mi te nɛy kä Egypt. Cɛ kɔ lät kä ti dɔ̱ŋ dee la̱t ɛ gatdu min ci dap ɛ ji̱n. Lakin ɛn ca lar ruac Kuɔth ɛ ɣöö nɛ luth ni guur kɛn muɔɔr bi te ri jäny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ ciɛ guur kɛn muɔɔr i̱ ca i̱ dap ɛ kɛn i̱ kɛn nɛy diaal te kɔn la nɛy ti di̱t ca lat ɛ Cäŋ Kuɔth. Cakɔ nyuɔ̱th nhök ɛ kɛn kɔn nɛy diaal ɛ te kä Egypt cakɔ nyuɔ̱th nhök ɛ ciëny Cäŋ Kuɔth Ruac. Cäŋ ɛ cikɛ tɛɛr riɛk ka̱n cop kä duŋ man thutdɛ. Mëë cä ben tekɛ kɛ dɔk mɛn cä go̱r ɛ bä wäk kɛ cuɔ cop kä US wa̱a̱ kɛ Cäŋ Kuɔth. Kɛnɛ ji̱ gɔaalɛ. A lo̱r ma taar. Salam. Barit kɛ. Cuɔn wä rɛ kɛnɛ ma taar. Kɔŋ naŋ cäŋ. Cieŋ in di̱i̱t. Cä gaat jɛ cikɛ diɛt. Ti nyin tiɛn ɛmɛ ba nyin kä piny. Cikɛ diɛt. Ca nyuɔr la mandiɛn. A wee hajɛ ci ba. Ɛ Cäŋ Kuɔth. Mi wee wec ciɛ lɛl ɛ bi nyiŋ bikɛ ben a boba. Bulbula. A te cäŋ ni diaal a wä lät. Ca kɛ duel gɔr ca kɛ. A boba i̱ moc cay, a boba i̱ moc kuɔn, a boba i̱ moc, a boba, a boba, a boba. Cuɔ jieny ciaŋ dan ɛ te nɛy kä Egypt. Te ca lät kɔ gua̱ndiɛn, te ca lät kɔ mandiɛn. Cä ben jɛ tɛrɛ yieen ɛ gan Cäŋ Kuɔth wä kɛ peace ba kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ci lɔcdä tɛth ba kɛ ba ben jiöni nä juɔk kɛnɛ Cäŋ Kuɔth ci lɔcdä tɛth. Kɛ nyuur dan ɛ cia wä nyuur ɣä. Cäŋ ala nɛy diaal. Ci nyɛ manɛ ben bä. Ri kuec Jubɛ. Cakɔ bä niɛn kɛ muɔ̱ŋ. Cakɔ luaak Kuɔth, cakɔ ruɔ̱n a ri̱t. Cäw cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ pec Cäŋ Kuɔth. Yoni yɛn nɛ thank you. Kuoth Nhial ŋot kɛ mi yop ɛ yɛ. Kä bi puɔ̱nykun jakä puɔl. Kä bi ni kɔn in tëë cia tok kɛ läni kä Egypt jakä tim kä America. A bi jɛn ɛmɛ. Mëë wakɛ Cäŋ Kuɔth cä nɛy kɔ̱kiɛn wä jiël a ciɛ mandan tin dee kulɛ go̱rɛ wä dee bi jiël jɛ nya dɔɔni lam wä jiël. Cä nurɛ wi̱i̱ yual a nurɛ nya luɔl cä wä jiɛ. Cä Cɛ nyiee cuɔl bi ciöl a nyiee mäthdä nyiee Nyaluak Bany cɛ wä jiɛ Nyambɔy kɛnɛ Nyajubɛ kuɛ Nyajubɛ lakin ŋa̱c Nyambɔy. Cɛ ciɛ Nyakuɔth Biɛl wä jiɛ bä kɛnɛ cɔwdɛ ni ka̱n. Kɛ ci nɛy ka̱n pär wec kɛ mi dan te nɛy kä Egypt. Mëë cɛ wä kuɛn lo̱cdä jɔw ci nɛy moc yio̱w ci nɛy kɔk thom. Organ kä Egypt tuɔk jɛ, tuɔk jɛ luaada. Cakɛ wä jiɛ. Cakɛ wä bakɛ cieŋ kɛl cäŋ cieŋ diaal ben jɛ cieŋ ŋuan. Kä la naŋɛ ni juɔr raan thok ɛmɛ bɛ wä lar nuɔri diaal. Ni mëë ca jiɛ kɛn. Cua wä dhɔr Nyajubɛ. Ɛn nɛy cɔl Dina thi̱n kɔn man cuɛɛni la Bulbul Elder. Katrina Nyabuɔl Nyaduɔl. Jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ŋäc yɛn ni jɛn kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Bulbul cua wä dhɔr Nyajubɛ cu nɛy wä muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n kɛ ciɛ manan diaal ca wä jiɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ. Ti tiɛɛt tha̱a̱ŋ ciötnikiɛn, ci tha̱a̱ŋ ciötnikiɛn cikɛ ruëëc. Cuɔk mɔ muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n, ci lɔcdä tɛɛth. Ɛ jiön ni Nyajubɛ kɛnɛ nyuman ni Nyambɔy. Go̱o̱rɛ nɛ ci lɔcdä tɛɛth nyiɛkä. Go̱o̱rɛ nɛ ci yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö la bi muɔɔr wä. Ɣöö kɔn ɛ Nyabany kɔn ɛ math. Cä ben kä Canada, mi wa ben kä Canada. Bany jɛ piny tɛ kä Africa. Mi ɛ ben jälɛ tiek, mi bo̱r cäär, mi ɛ kɔ kɛ cɛ ruɔp. Cuɛ kam a la gep, cuɔ nööŋ, cuɛ cop nööŋ na Canada. Tiŋ la teŋä, nööŋ a man Nyajubɛ kɛnɛ Nyambɔy. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ wä nɛ, cä yɛ wä jiɛ, kä jiɔni yɛ Kuoth Nhial te yɛ kɛɛl. Kɛ juatda kä ben nɛy ti diaal dee kɛ ciɛ mandanɛ, Kuany Lual Thuan nɔmɔ kɛɛliw. Kula lath bä ben kä bo̱r cäär. Kɔn ɛ nuurä te nɛy kä Egypt kɛɛl. Kɛ run tëë ci wä. Gat mi gɔaa. Ɛ nyaada. Mëë cä wä ciëndɛ. Ka̱n maath baaŋ. Ɛ maath kɛ yaŋ. Bo̱r cäär cä kɛ jiɛ, nyadɔɔni cä jiɛ. Nyadɔɔni jiɛ ni ɣän kuɛ yɛ ɣöö ti ŋuan mɛ. Ɣöö duŋä yɛ ti ŋuan mɛ. Dee cu lar ɣöö bakä yɛ, yɛn da̱ŋ rɛw yɛn ci pec cäŋ Kuɔth. Cikɛ ben kä ɣä, nyamɛ gɔaa känɛ guiyni ɣöl nɛ bi wä ni ɣän. Nyɛ wa jɔk cuɛ ben ŋä cäŋ nöŋ bumbum. Ala buɔ̱m Kuɔth nyɛ war. Cuɛ nöŋ dhɔr cäŋ Kuɔth. Cä jɛ ɣöö ti ɣɔn ni ba yɛ bä liŋ kä ni juɔk. Cukɛ jiɛn cuɔ̱ŋ a ciöl di̱n rɛ kɛn dhɔr Uthaath Kɛɛt. Mi ja̱ŋ gɔaa ikula cɔɔn nurä. Te panan duɔɔp thi̱n, duɔɔp Nyatai, ca wa cie man köŋ, köŋ ɣɔw kueer yɛn rɔ rɛy lɔkä. Ca wa gat ma len ba kɔn, cɔwdɛ nurä. Abuna, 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 welcome. Thank you. Thank you. Amin ya Rab. Intu kef, intu kweyisin. Ashkur Rabana. fi kulli shi. Cua wä ci Panan Duɔ̱ɔ̱p cɛ ben. Kɛ gaat Majiök, la gaat Majiök, Majiök Dakɔŋ. Banɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ni ɛ Majiök Nyayok Rut. Ca wee cɔl ɛ Marko, cä go̱o̱r kɛ Marko mi dhɔl lɔkä. Ma la dee cäŋ kuɔth cäŋ Marko, Majiök Marko ɛn kueny. Nɛy wä dhɔl Nura ca wä la dee wä ni. Ɛ kä dee jɛ kui̱ din nɛ kä gargara kuan puɔt. Oh, la Majiök. Cua wee ŋa. Ci ciek dee ben kɛnɛ gaatkɛ. Cɛ wä lät wä nyin dhuaara lat kɛ thiaŋ kɛnɛ in lät wäär bikɛ wä lät. Cɛ wä lät cɛ näriɛn cɛ jɛbä ca ba̱nyä kɛn kɛnɛ malɛ col. Cɛ nɛr Jɔ̱ɔ̱n Gilɛ bä, Jɔ̱ɔ̱n Gilɛ cɛ nɛr ɛ jɛbä kɛ ji̱ gɔaalɛ bä cɛ wä lät. Cɛ wä ciɛndɛ. Ji̱ wä yɛ bä cɛ nɛr wun ca luɔi. Duɔ̱ɔ̱p kɛ gaat cam jɔw cuŋ. Nya col ni nɛŋ kɛnɛ gaatkɛ. Cikɛ ben. Gat cuŋ kɛnɛ ben. Kä bä wä jiɛn run nɔ. Kɔ nɛy kɛ latdä. Aŋ dee wä caŋ bä kɛ kɛ. Kualɛ jiɔni Bor cärɛ ɣöö nɛ ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö nɛ jalɛ ciɛ jalun. Ya kä cuɔrɛ ɣöö wä nyuɔɔr kɛ nyuur mä gɔaa. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ɛma ɣä yaŋ. Panan gat nya tay tetdɛ ŋun. Ci lɔcdä tɛɛth. Tɛth lɔaac min di̱i̱t bɛ wä kä Nura James. La Nura Nyayual. Nura Wi̱i̱ Yual. Nura Nyalual. Ci lɔcdä tɛɛth. Kɛ tin diaal ɛn kɔn tin cä jiäk kɛn, kɛ rɛy jalä jiäkni tɛth lɔaac. Ya Rab, Kuoth Nhial ŋot kɛ mi lätdä tɛth lɔaacdɛ. Kä nɛɛkɛ. Malɛ, malɛ Nyadiɛw, ɛn mɛ kɔɛ. Tɛr yɛn thi̱n mal yɛn. Kɔc Ontario. Bä ben jiɔni kɛ nɛy diaal tɔ, bä kɛ bä rɔl gua̱a̱th kɛɛl kɛ bä kɛ jiɔni nɛ ci lɔcdä tɛɛth. Kɛ nyiɛkä, ci la cɔal i̱ cua nya col. Nya ɣöö, nya tɛɛr, nya ruɔt, nya yual. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛn diaal. Nɛy diaal i̱ ca̱ŋ i̱ guɛy, ca̱ŋ i̱ cuɔp lɛl talipun thiee, ɣal dɛr nya col, ji̱n thi̱n mali. Yɛ ci lɔcdä tɛɛth bä kɛ yɛ. Maria Lel. Ca̱ŋ i̱ cuɔp lɛl talipun. Ci lɔcdä tɛɛth ku raan mi thiee ji̱, i̱ ci ba kɛ mali. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ Nyanduɔŋ, la ciek gi̱th bo̱th Nyabil. Ɛŋa thiee lɛɛr bä kɛ talipun. Ɛ mal ɛ thiee ci lɔcdä tɛɛth nyiri. Nyakɔŋ nyiedi la ciek yiëë. La thiec yɛn wänä diɛn. Kɛ nyaar wä di la thiec yɛn ciaŋ. Kä näŋ jɛ kä lac baŋ baŋ jɔw. Nyaar tɛɛr nɔ bä. Nyir daŋ rɛw diɛɛr kɛ kɛ ɣä. Ni daŋ rɛw bi kɛnɛ ciɛ. Ɣä jiɔ wani gɔaa. Jiɔ ni yɛ ɣöö yɛn diaal naŋ yɛ. Kɛ nɛɛkä diaal. Na yɛn nɛy diaal in kɔn ciaŋ cɔk lɛl talipun. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ. Nɛy diaal ca wä jɛ kɛ US, ciɛ mandan diaal ca wä jɛ. La min dhɔl Nuɔrä ci nɛ i̱ pal, a pal a ya la dee githis. Car yɔ̱a̱n i̱ biɛn i̱ bɛny lɛ dak kä i̱ ji̱ mi dan kä secretary duel Kuɔth. Ca wi̱cɛ ca githis kɛ Sunday la last Sunday ca wä pal. Kä kɛ ala kɛɛl kɛnɛ Bulbul ci luɔrɛ tɛth bä. Kɛ nyuur danɛ cia nyuɔthä. Kɛ ŋi̱i̱c danɛ ci ŋi̱i̱c ni ɣä. Elder Nyacol kɛ cäŋ Kuɔth bi ruac Kuɔth lat cɛ wee kuɛ la cäŋ Kuɔth bi jiɛn ɣä run wa. Ci luɔrɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Wun ni ŋot kɛ mi ŋi̱i̱c kɔrä. Te yɛn ner yɛn diaal. I̱ pem ma jiö Nyayok lɛ ma jiö Dakɔŋ. Kaat guɔl cä yɛn ner yɛn ji̱ gualu. Ner bɛ luɔc kä ji̱ pee Simon cä yɛ lɛ ner bä yɛn diaal. Bar rɛ nyɔc ji̱. Ner nya Jubɛ kɛnɛ gaatkɛ, nya Bɔy kɛnɛ gaatkɛ, malɛ. Malɛ mɛ te yɛ kɛn. Yeah, afternoon da gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ rɛ moc kɛ ɣɔw tɛ kɔc cäŋ ca kɔc ku jiɛn do̱r mɛ ka yɛ mɛ jɛ. Akin ca jɛ, akin gɔaa. Thank you. Ya diɛ. Ɛ jiɔni yɛ bia tekɛ mal. Ɛ Kuoth Nhial bɛ ŋot kɛ mi puɔth ɛ kɔn. Kä banɛ jiɛ. Rɛy kä tin diaal. Ɛ cop kä US cua nya löp wä jiɛ. A ruac bäni nyan wi̱i̱r kä Africa. Mpaja kɔn nɛy dee ci wä ti ca kiri nu la dhɔr cäŋ Kuɔth. Ya, ca kɔ kiri mi ca kɔ lat. Ca kɔ nyuur. Dhɔr, ca kɔ ŋa̱c wä ca kɔ cop dhɔra. Yeah. Ci lɔcdä tɛth, ɣän inɛ nɛ bä duran ku gäk ɛ dit. Ko ca ci dhamandä cɛ thuɔ̱k bak ɛ jɛn ma tɔt ɛmɔ ɣöö lar ɛn na gaatkä, thank you. Gaat. Ɛn la wä jalap. Ya, Nyabur cɛ tɛdi. Ci wee bika. Ɛn thin mal yɛn. Ɛ duɔr cɛ rom. Yɛn ni ka mɛ yɛn ni jɔw dunɛ. Ya, cɛ gɔaa cɛ ci kui̱ di ci nyin kä cɛ thuɔ̱k ba jiɔni yɛn nɛ kuan nɛ. Ya piny kɛ mal nɛ iri kɔn ni nin bi kɛ niɛn mal nɛ iri kɔn wä kɛ thiaŋ bɛ thiaŋ mal. Elizabeth James malɛ. Ya bi yɛn a thin mal yɛn ɛ ci pek gal cuŋ mal kɛ. Ɛn mi mal yɛn kä cɛ gɔaa lɔ. Ya la wa yat ji̱ kä telephone, messenger yɛ wä kä nyɛ dɔn bɛ ŋa la jɛ tɛl ni cia. Ɛn bi mal bi la rath kɛ ko cɛ yi nɛn kɛ ki bi. Gɔaa lɔ, thank you, Kuoth Nhial puɔth yɛ.